Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 dap ba masat 26 dap dung ginra, Nawnglut ginwang, Namon bum kawn, lagaw lam hku na shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung n-gun 100 grup yin lawm ai hpung ni hpe, May shata 11 ya shana de hkying 3 manit 50 aten, Namon mare baw kaw KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na marai mali hkala hkrum nna marai lahkawng si sum ai lam nga ai re. May shata 10 ya shani hta mung Sagaing ginra Hti Chyai kaw na, Jinghpaw mung ginra de hpyen mawdaw masat hte hpyen karum lung wa ai Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung ni hpe KBDF pawng hpawm hpyen hpung ni, Namsi Awng hte Mawlu lapran kaw bawm hte hkap shingla gasat dat ai majaw, Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala law ai lam mung nga sai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman hpyen n-gun jat nna rung rai htau shalai la ai lam ni, dingyang galaw nga ai re hte, May 11 ya shani hta mung Myen hpyen gumshem dap mawdaw 60 grup yin lawm ai hpyen hpung ni gaw, Myitkyina Mapa Hka kaw na Njang Dung Sumpra bum lam de, shamu shamawt lai lung mat wa ai lam ni mung nga ai re hpe na chye lu ai.